Os wyt dda. Braf iawn. Cael eich croesawu chi gyd yma i'r capel. A hyfryd cael eich cwmni chi sydd yn gwylio adra ar y we hefyd. Mae hi yn braf, eithriadol o braf, i gymharu fo sydd oddi nos Sul dwytha. Ac o'n i'n meddwl, mae wedi bod yn brofiad dymunol i bawb ohono ni sydd wedi dreifio i'r capel. Ond o'n i'n meddwl, tybed faint ohonach chi sydd wedi mentro allan i Lan Môr. A hyd yn oed faint ohonach chi sy'n gwylio'r oedfa ar hyn o bryd ar Lan Môr ar eich ffôns. Gadwch ni wybod os ydych chi, neu lle bynnag ydych chi mewn llefydd amrywiol yn gwylio. Mae wastad yn ddifyr gwybod y defnydd sy'n cael ei wneud o'n gwasanaethau ni ar y we. Wan, dwi'n mynd i rannu cyfrinach bach efo chi i gychwyn heno yma. A'r gyfrinach ydy, dwi ddim yn hoff iawn o newid fy nillad. Pan dwi wedi penderfynu beth dwi'n wisgo'n bora, dwi eisiau gwisgo heini trwy'r dydd, ond i bai bod yna ryw ddisaster yn digwydd. Ond, mi na i rannu hefo chi, dwi wedi gorfod newid fy nillad heddiw. Achos prawn ma, pan nes i a Mair ddod yma i osod pob peth i fyny, mi nes i sylweddoli mod i'n gwisgo y crys lliw piws tywyll, a wedyn sylweddoli i chi adra bod na gyrtan sgo debyg, ac o'n i'n dychmygu bod pobl yn gwylio yr oedfa ar y we ac yn gweld dim ond ymhen ni yn hofran, a fysa hynny yn gwneud dim lles o gwbl. Achos da chi eisiau gallu ngweld i, dwi'n cymryd, dydych. Ond yn bwysicach na ngweld i, da chi eisiau clywed ac eisiau sylweddoli yn bod ni yn ceisio bendith Duw. A dyna da ni'n neud wrth addoli ynde. Ydy ceisio yr arglwydd a cael gweld rhywbeth o'r newydd am fawredd Duw y tad mab a'r ysbryd glân. A mae Salm 113 yn arwain ni fyfyrio ar pwy ydy'r Duw yma yr ydyn ni'n dod i'w foli fo efo'n gilydd heno. Mae Salm 113 yn deud fel hyn. Molwch yr arglwydd, molwch chwiweision yr arglwydd, molwch enw'r arglwydd. Bendigedig fyddo enw'r arglwydd o hyn allan a hyd byth. O godiad hael hyd ei fachlyd, bydded enw'r arglwydd yn foliannus. Uchel yw'r arglwydd goruwch yr holl genhedloedd a'i ogoniant goruwch y nefoedd. Felly, dewch i ni gychwyn yn haddoliad bore yma, heno yma, hyd yn oed, yn troi at yr arglwydd yna sydd ei ogoniant goruwch y nefoedd wrth i ni gyflwyno'r gwasanaeth i Dduw trwy gweddion. O Dduw ein tad, da ni yn diolch i ti am ddwrnod bendigedig, am y rhagolygon bod na dywydd braf o'n blaena ni. Ond y fwy na tywydd sydd yn gyfnewidiol, da ni'n diolch am Dduw di-gyfnewid. Duw sydd yn llawn daioni, Duw sanctaidd cyfiawn a thrigarog, yn un y gallwn ni ymddiried yn efo trwy Iesu Grist, a throi ata ti fel tad yng Nghrist bob amser, lle bynnag yr ydan ni, be bynnag ydy'n amgylchiadau ni. O arglwydd, trwy ysbryd glân, nid i fendithio yn mawl ni. Gweitha'r cyfyngiadau sydd yn parhau wneud y cyfnod yma yn un gwahanol, nid i trwy ysbryd glân yn arwain ni i sylweddoli y Duw gogoneddus, sydd ei ogoniant yn uwch na'r nefoedd. Arwain ni felly gweithio ar yn calonna'n meddyliau ni gyd,
arwain ni i ddod at draed yn brenin Iesu Grist ac i dderbyn o'i gyflawnder o. Da ni'n gofyn hyn i gyd yn enw ac yn heiddiant yn gwaredwr Iesu Grist. Amen. Wel, da ni am wrando felly ar yn emyn cyntaf sydd eto yn datgan pwy ydy yn Duw ni. Y Duw sydd yn sanctaidd, sanctaidd, sanctaidd. Emyn rhif 42 yng Nghaneuon Ffydd. Sanctaidd, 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 Dduw holl a lluog, gyda gwawr y bore, dyrchafwn fawl i ti. Sanctaidd, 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 cadarn a thrigarog, trindod fendigaid i wein harglwydd ni. Wel, da ni'n parhau i fod yn y cyfnod digon rhyfedd yma ar hyn o bryd, lle da ni yn naturiol hefo cyfyngiadau ar be allwn ni wneud a faint all ymgynnull mewn capeli. Felly, peidiwch o poeni, sut bynnag ydych chi'n teimlo, os da well gynnwch chi aros adra neu os da chi wedi mentro i'r capel, da ni'n mynd i barhau i fod yn eitha hyblyg wrth edrych ymlaen i'r dyfodol. Dydy'r drefn yma ddim yn set. Felly, mi nawn ni adael i chi wybod wrth reswm trwy llais Bro Aled ar y we be fydd yn cynlluniau ni, ond mi allai ddeud yn sicr mi fydd na wasanaeth yn y capel nos Sul nesaf. Mae gennym ni bregethwr gwadd yn dod, Eseias Grandis. Ella bod chi ddim wedi dod ar draws Eseias,
mi fysa fo'n anhebygol i chi wneud hynny, achos o gwmpas Llanelli mae o'n byw. Ond mae o yma, wel, mi fydd o yn y gogledd ar ei wyliau dros yr dyddiau nesaf, a mae o'n dod ata ni nos Sul i agor y gair. Ac mae Eseias yn dod yn wreiddiol o'r Ariannin. Mae wedi dysgu Cymraeg yn Ariannin, a mae'n debyg bod wedi ennill dysgwr y flwyddyn yn 2012. Ond mae o bellach wedi dod drosodd i Gymru, mae o wedi prodi Cymraes, a mae o'n weinidog wedi ordeinio hefo'r bedyddwyr ar dair eglwys yn ochra Llanelli. Felly, da ni'n edrych ymlaen yn fawr iawn i gael cwmni Eseias wsos nesaf. Ac ar ôl hynny, nawn ni adael i chi wybod be yn union fydd y trefniadau. Oherwydd, wrth gwrs, fel pob peth, da ni hefyd yn gorfod cadw llygad ar be yn union ydy'r canllawiau gawn ni gan y Llywodraeth. Yr un peth arall o'n isio atgoffa chi ohono fo oedd mi fydd rhai ohonoch chi wedi clywed am yr apel sydd yn cael ei gwneud ar hyn o bryd, apel ar gyfer ysbytau sy'n cael ei rhedeg gan Eglwys Presbyteraidd India yn y gogledd ddwyrain. Ia. Yn naturiol, da ni gyd wedi gweld yr hanes am sut mae pethau hefo yr haint yn yr India a'r trafferthion difrifol maen nhw'n gael yn y wlad honno. Ac yn sgil hynny, mae'r Eglwys Presbyteraidd Cymru wedi gwneud apel i dderbyn cyfraniadau ar gyfer prynu cyfarpar i'r ysbytau sydd yn cael eu rhedeg gan yr Eglwys Presbyteraidd yn Bryniau Casia ac sydd wedi cael ei sefydlu gan yr Eglwys Presbyteraidd yn yr ardal honno. Os da chi'n dymuno cyfrannu, dim ond tan diwedd wsos yma, dwi'n meddwl, hwnnw di'r dyddiad cau welis i 6 o Fehefin, os dwi'n cofio'n iawn. Os da chi isio cyfrannu, mi allwch chi wneud hynny ar y we, dwi wedi rhoi y ddolen gobeithio o dan y fideo yma. Os da chi'n edrych ar y we, fanna? A wedyn, os nad ydych chi yn gyffyrddus yn gwneud ar y we, allwch chi roi eich cyfraniadau i Mair hefyd yn y ffordd honno. Ond cofiwch yr wsnos yma ydy tro ola cewch chi gyfle i wneud hynny. Dyna di'r dyddiad cau. A mae mawr angen wrth gwrs yn cyfraniadau ni. Dwi'n meddwl ar gyfer prynu cyfarpar creu ocsigen a pethau sydd yn cynorthwyo pobl sydd yn diodda o'r haint yn yr India. Felly, dyna un neu ddau o'r pethau ni eisiau atgoffa chi ohonyn nhw. Ac ar sail hynny, da ni rwan yn mynd i gael chydig o amser i weddio a cyflwyno gwahanol bethau i'r arglwydd. Felly, dwch ni dawelu hefo'n gilydd a chydweddio. O ddiwy'n tad, da ni yn diolch i ti. Mae ti ydy'r Duw sydd yn bendithio. Ti ydy'r Duw sydd yn llawn gras a thrigaredd. Yn gweld yn beia yn pechoda ni, yn gwybod hyd yn oed beth sydd ar yn calonna ni eto, yn Iesu Grist, mi wyt ti wedi dangos y cariad anfeidrol hwnnw, sydd fel y moroedd, ac sydd wedi disgleirio i'n byd anghennus ni wrth i Iesu farw yn lle ni, y cyfiawn yn marw dros yr anghyfiawn i'n dwyn ni at Dduw. Felly, da ni eisiau clodfori dy enw di heno, yn diolch am y gras hwnnw ac yn gweddio y byddwn ni'n dod i brofi, yn dod i werthfawrogi, i dy drysori di arglwydd Iesu yn fwy nac unrhyw beth arall. Cynorthwya ni arglwydd ar gychwyn wythnos arall i sylweddoli nad os na neb na dim yn cymharu a ti, yn dy allu, yn dy nerwch, yn dy ostyngeidrwydd. Ac wrth i ni dyfoli di, da ni'n gofyn o Ysbryd Sanctaidd, y byddi di ar waith yn bywyda ni i gyd hefyd, i'n gwneud ni'n debycach i Iesu Grist, yn dyheada, yn ymwneud a'n gilydd, yn ymwneud â phobl a sefyllfaoedd amrywiol sydd yn mynd i ddod i'n rhannu. Yn y cyfnod cythryblus yma, da ni'n dal i fyw trwyddo fo, da ni'n gofyn am nerth o ddifri i fod yn dystion i ti, i gario beichia'n gilydd, i fod yn gefn ac yn gefnogaeth i'r anghennus lle bynnag ydyn ni yn dod ar ei traws nhw. Ond hefyd arglwydd, da ni yn gweddio y byddi di ar waith ledled y byd, yn cynorthwyo pob un sydd yn gweithredu dros gyfiawnder, pob un sydd yn trio sicrhau tegwch yng ngwledydd y byd.
Da ni wedi crybwyll yn barod y sefyllfa yn India, a da ni'n gweddio yn benodol heno drost yr ysbytai hynny sy'n gysylltiedig â'r Eglwys Presbyteraeth. Ond arglwydd, da ni yn gweddio am ysbytai a doctoriaid a nyrsys ym mhob rhan o India lle mae'r haint yma wedi gadael i ôl mewn ffordd mor erchyll. Hyd yn oed yn ehangach na hynny, da ni'n gweddio am bob un gweithiwr, bob un gwirfoddolwr sy'n rhoi o'i hamser i ofalu drost gleifion, drost yr rhai sydd yn anobeithio ac yn mewn braw. Arglwydd, gna ni yn bobl sydd yn barod i roi yn buddianna ni o'r neilltu mwyn pobl eraill yn union fel nes di ddangos i ni, arglwydd Iesu. A rhodd o'i thineb i arweinwyr y gwledydd hefyd, i sicrhau bod nhw'n gweithredu'n ddoeth, bod nhw yn gofalu am yr amddifad, yr anghennus, yr rhai sydd yn cael eu camdrin a'i gadael ar ôl mor aml. Ac o Ysbryd Sanctaidd, da ni'n gweddio y byddi di yn cadarnhau ac yn annog ffydd dy bobl di lle bynnag y maen nhw hefyd. I ddangos cariad hyd yn oed tuag at elynion, i barhau i gyflwyno y newyddion da, be bynnag ydy'r rhwystra a'r gwrthwynebiad sy'n dod i ran dy bobl di. Arglwydd, fel plant i ti, da ni ddim isio datgan yn mawredd ni, da ni isio cydnabod yn euogrwydd a'n gostyngeidrwydd ni, da ni isio clodfori dy enw di. A deud, da ni'n llwyr ddibynnol ar dy ddaioni ac ar dy ras di. Diolch, arglwydd, nad os na neb mor euog ac wedi mynd mor bell, nad ydyn nhw'n gallu gwrando ar dy alwad dyner di. Dewch ata fi, bawb sy'n flinedig ac yn llwythog, ac fe rodda fi o'r ffwystra i chi. Felly, arglwydd, trig ar ha, bydd yn agos at bawb o'n cydnabod ni'n cyd-aeloda'n teuluoedd ni, yr rhai da ni'n gwybod sydd mewn amgylchiadau eithriadol anodd ar hyn o bryd. A da ni am dreulio chydig eiliadau o dawelwch rwan yn cael cyflwyno yr unigolion yma a'r sefyllfaoedd i ti, yn gwybod dy fod ti'n gwrando yn gweddia ni. Arglwydd da, trig ar ha. Gwna dy waith yn byd ni, trwy dy bobl, fel dy fod ti yn cael y clod a bod y bobl di yn cael ei hadeiladu a dy fendith di i weld yn ehangach wrth i deyrnas di lewyrchu. Da ni'n gofyn y cyfan felly yn heiddiant, bendigedig yn harglwydd Iesu Grist. Amen. Wel, da ni am gael yn darlleniad rwan. A dwi'n ddiolchgar iawn i Sheila Davies Llansannan am ddod ymlaen i gyflwyno'r darlleniad i ni o Actau Pennod 14 a chyfeithiad Beibl.net. Diolch, Sheila. Y daeth yn ôl i Antiochia yn Syria. Buon nhw'n cyhoeddi'r newyddion da yno, a daeth nifer fawr o bobl yn ddisgyblion i Iesu y Meseia. Ar ôl hynny, dyma nhw'n mynd yn ôl i Lystria, Iconium ac Antiochia Pisidia. Dyma nhw'n cryfhau ffydd y disgyblion a'i hannog i aros yn ffyddlon. Rhaid gadael i Dduw dirnasu yn ein bywydau i ni allu wynebu'r holl trafferthion, medden nhw. Peth arall wnaeth Paul a Barnabas oedd penodi grŵp o arweinwyr ym mhob eglwys. Ar ôl yn prydio a gweddio, dyma nhw'n ei gadael yng ngofal yr arglwydd roedden nhw wedi credu ynddo. Wedyn, dyma nhw'n mynd yn eu blaenau i Pisidia ac yna i Pamphylia. Ac ar ôl pregethu'r newyddion da yn Perga, mynd yn ei blaenau i Atalia. Wedyn hwylio o Atalia yn ôl i Antiochia, Syria. A dyna lle gwnaethon nhw
gadael eu cyflwyno i ofal Duw i wneud y gwaith roedden nhw bellach wedi orffen. Yno, dyma nhw'n galw'r eglwysu at ei gilydd, a dweud am y cwbl oedd Duw wedi wneud drwyddyn nhw, a sut oedd wedi rhoi'r cyfle i bobl o genhedloedd eraill ddod i gredu. Wedyn, dyma nhw'n aros gyda'r Cristnogion yn Antiochia am amser hir. Diolch yn fawr iawn i ti, Sheila. Wel, da ni gyd di weld o yn digwydd yndo. Mae yna rhyw drychineb neu gilydd yn taro rhyw ardal benodol neu rhyw dre a dinas. Mae'r stori yn cael lot o sylw ar y newyddion ac o fewn chydig ddyddiau fel arfer beth sy'n digwydd. Mae yna arweinwyr o ryw fath yn dod i ymweld â'r ardal. Bwyd o'n brif weinidog neu yn aelod o'r teulu brenhinol, mae yna rhywun o bwys yn aml iawn yn ymweld â'r ardal honno, yn siarad hefo'r trigolion. Ac os ydych chi fel fi, ydych chi'n meddwl, be maen nhw'n neud? Be di hamcan nhw wrth fynd i ganol yr ardal yna? Achos yn naturiol, nid mynd yna i helpu'n ymarferol, maen nhw, na ci. Ydych chi rioed wedi gweld prif weinidog yn mynd mewn i'r JCB yn helpu i symud mwd a baw os oes na lifogydd, di bod? Ond mae yna werth, mae yna amcan penodol mewn golwg ganddyn nhw'n does. Maen nhw'n siarad hefo'r bobl i ddangos cydymdeimlad, i ddangos i bod nhw yn meddwl am y bobl mewn angen ac i'w hannog nhw. Arweinwyr yn mynd at bobl benodol, i'w hannog nhw. A dyna, mewn ffordd, dyna da ni'n ei weld yn darlleniad ni mae Sheila newydd i ddarllen o Actau 14. Wan, dim trychineb sydd wedi gorfodi'r arweinwyr i ddod i'r ardaloedd yma, achos apostolion ydyn nhw mynd i rannu'r newyddion da am Iesu Grist maen nhw. Ond maen nhw yn ymweld â pobl benodol ac ardaloedd penodol mwyn annog y Cristnogion sydd yna. Mi glwsoch chi restr o enwa llefydd yndo. Lystra, Iconiwm ac Antiochia Pisidia. Dyma'r trefi yr aeth Paul a Barnabas oedd yn mynd ar daith genhadol. Dyma lle oedden nhw'n mynd. Nhw oedd wedi sefydlu yr eglwysi yn y llefydd yma, a mae'r darlleniad da ni'n ei glywed, maen nhw'n mynd yn ôl trwy'r trefi ar ei ffordd yn ôl adra fel tai, neu lle bynnag Antiochia, lle ddathon nhw gychwyn y daith honno. A mae'r hanes yn dweud bod nhw wrth fynd yn annog, yn calonogi, yn cryfhau ffydd y Cristnogion ifanc yn y llefydd yma. Tybed be fysa chi yn ei ddeud i annog Cristnogion ifanc petai chi'n cael cyfle i wneud hynny? Be fysa'r pethau fysa chi'n bwysleisio? Be fysa'ch union eiriau chi? Neu, meddwl amdano fo mewn ffordd chydig yn wahanol, be fysa chi isio i Gristnogion ddeud wrthach chi mwyn eich annog chi? Oherwydd mae cael yn calonogi gan Gristnogion, mae cael yn annog yn rhywbeth mae'r Beibl yn gorchymyn ni i wneud, yn dydi, calonogi yn gilydd fel cyd Gristnogion. Be fysa chi isio i bobl ddeud? Be fysa chi ddim isio i bobl ddeud? Dyma yr hyn ddudodd Paul a Barnabas yn y trefi yma sydd yn hwrci fodern. Adnod 22. Dyma nhw'n cryfhau ffydd y disgyblion a'i hannog i aros yn ffyddlon. Rhaid gadael i Dduw deyrnasu yn ein bywyda i ni allu wynebu'r holl drafferthion, medden nhw. Neu cyfeithiad Beibl diwygiedig, ella ydych chi'n mynd i fod yn fwy cyfarwydd ag o, yn deud, a chadarnhau eneidiau'r disgyblion a'i hannog i lynu wrth y ffydd gan ddweud trwy lawer o gyfyngderau yr ydym i fynd i mewn i deyrnas Dduw.
Ai felly fysach chi'n annog Cristnogion ifanc yn sôn am gyfyngdera a thrafferthion? Wrth i ni ystyried hyn, dwi am i ni feddwl yn benodol am ddau beth. I ddechrau, dewch i ni sylwi bod yr anogaeth yma, cadarnhau y Cristnogion yn ei ffydd, yn digwydd wrth i Paul a Barnabas gydnabod reality'r sefyllfa. Dyna sut maen nhw yn annog y Cristnogion maen nhw'n dod ar eu traws nhw, trwy ddeud, dyma reality beth sy'n mynd i ddigwydd i chi. A mae hynny yn rhywbeth allweddol o bwysig i ni gofio. Dydy anogaeth Gristnogol dim mwy na'r ffydd Gristnogol. Dydy o ddim yn ymwneud â rhoi yn pen yn y tywod. Dydy ffydd Gristnogol ddim yn annog ni anwybyddu reality beth sy'n digwydd i ni. Mae o'n obaith, mae o'n ffydd sydd mewn ymatab i reality beth sydd wedi digwydd i Iesu Grist mewn hanes. Mae o'n ffydd, mae o'n obaith sydd i'n cynnal ni yn bod ni'n wynebu trafferthion a sefyllfaoedd digon anodd. Oherwydd nunlla yn y Beibl welwch chi neges sydd yn deud bod Cristnogion mewn rhyw ffordd yn cael ei gwarchod neu'n cael ei heithrio o'r holl broblemau yr ydyn ni'n weld yn y byd. Dyn nhw'n cael ei galw i osgoi problemau trafferthion y byd nadyn, maen nhw'n cael ei galw i wynebu y trafferthion, y poena, y dioddefaint, hefo yr arglwydd Dduw, a chan ddibynnu arno fo o ddydd i ddydd. Sawl gwaith, da chi wedi clywed, neu fwy tebygol ella, gweld yn digwydd mewn drama neu ffilm, lle mae yna rhywun yn mynd i brynu car. A maen nhw'n siarad efo'r pobl sydd yn prynu car, a maen nhw wastad chydig bach yn dodgy, dydyn. Nid deud ydw i am funud bod pawb sy'n gwerthu car yn dodgy, ond pan da chi'n edrych ar ffilmiau teledu, maen nhw'n tueddu i fod. A gaddor ddeiar, y car yma, mae o wych, mae o just y peth, da chi angen, dim byd o'i le yno fo, gret, tan da chi wedi rhoi y pres a mynd yn y car, a wedyn mae'r exhaust yn disgyn ffwrdd, neu rhywbeth wastad yn digwydd. Nid mewn reality, ond wastad yn digwydd mewn ffilmiau a rhaglenni teledu. A mae'n hawdd i ni weithiau fynd i'r mentality bod Cristnogaeth yn addor ddeiar ond bod reality yn dra gwahanol. Ond di Iesu Grist ddim fel gwerthwr a'i law dodgy na di. Pan da chi yn ystyried go iawn be yn union mae Iesu Grist yn dweud, wrth gwrs mae yna addewidion bendigedig yna, ond mae o'n siarad yn eitha plaen hefo pobl, delio hefo sefyllfaoedd anodd, ac mae o'n deud yn eitha clir wrth i ddisgyblion, dyma be mae fy nili ni yn olygu. Mae'n mynd i gostio i chi. A mae Iesu Grist yn siarad felly oherwydd pwy ydi o. Fo ydy'r gwirionedd, fo ydy'r un llawn cariad sydd â gofal eithriadol dros y bobl mae o'n dod ar eu traws nhw. Diolch eisiau twyllo nhw. Mae o isio iddyn nhw ymddiried yn llwyr yno fo. A mae hynny yn bwysig i ni wrth i ni ddarllen y Beibl, ond yn bwysig wrth i ni feddwl sut da ni'n rhannu'n ffydd â phobl eraill. Sam angen i ni drio twyllo pobl, cwbl da ni'n neud ydy cyflwyno gwirionedd y gair iddyn nhw, ac ymddiried y bydd pwy ydy Iesu Grist a'r ysbryd glân yn dod â phobl i ofyn mwy o gwestiynau. Yn dod â phobl i ildio i Grist yn y pen draw. Mae Iesu Grist yn dod mewn mwy nag un lle yn rhybuddio pobl. Yn rhybuddio pobl gan ddeud, dewch ar fôl i, ond dyma'r gost. A mae hynny'n rhywbeth eithriadol o bwysig i ni gofio. Yn enwedig yn diwylliant gorllewinol eitha cyfoethog ni, lle dyda ni ddim yn meddwl am ddilyn Crist fel rhywbeth costus na dan gan amla. Ond mae hynny'n gamgymeriad achos da ni'n edrych ar draws y byd, a mae yna filoedd os nad miliynau o bobl heddiw sydd yn arddel enw Iesu Grist fel arglwydd a gwaredwr, a mae'r pris yn uchel iawn iddyn nhw wrth iddyn nhw gael eu herlyd. Mae roed un esiampl sydyn i chi. Geiriau Iesu Grist wrth i ddisgyblion yn Marc penod 13 ac adnod 13. Dyma ddeudodd o. Wrth siarad efo'i ddisgyblion, bydd pawb yn eich casau chi
am eich bod yn ddilynwyr i mi. Ond bydd yr rhai sy'n sefyll yn gadarn i'r diwedd un yn cael ei hachub. Os ydych chi'n galw hynna'n anogaeth? Ella ddim. O mae o'n wybodaeth allweddol i bob Cristion, i bob un sydd yn clywed y newyddion da, i allu cyfri'r gost. Ac i allu sylweddoli nad ydy y Cristion ifanc sydd yn profi gwrthwynebiad, yn profi gwawd, nad ydy Cristion sydd yn profi dioddefaint poenus, nad ydyn nhw'n teimlo na gwendid penodol iddyn nhw hunin ydy o. Dydy o ddim yn arwydd o fethiant personol bod Cristion yn cael amser calad, mae o'n dod wrth ddilyn Crist. Ac wrth i ni ystyried be mae Paul a Barnabas yn ei ddeud, da ni'n sylweddoli mor allweddol ydy cael yn annog, derbyn anogaeth a chadarnhad i'n ffydd ni. Fysa Paul a Barnabas yn ddigon hawdd di gallu deud, wel, mae yna eglwysi fan awan, mae yna Gristnogion ifanc yna, da ni jyst mynd adra. Da ni wedi gwneud yn gwaith. Ond dyn nhw ddim. Maen nhw'n gweld o ddigon pwysig i fynd yn ôl at yr un bobl a'i cadarnhau nhw yn y ffydd, trwy ddysgu o'r Beibl, trwy atgoffa nhw pwy ydy Iesu Grist a pwy ydy nhw bellach am ei bod nhw wedi dod i ffydd yng Nghrist. Yr un math i ni. Diolch ots pa mor hen neu ifanc, profiadol neu di-brofiad ydyn ni fel Cristnogion, mi ydyn ni gyd angen derbyn anogaeth o air Duw ac anogaeth a chadarnhad wrth fod hefo'n gilydd fel eglwys hefyd. Dyna pam bod yr flwyddyn a hanner dwytha yma wedi bod mor heriol i Gristnogion, achos mae'r union beth da ni yn ei ffeindio mor allweddol o gael cyfarfod a cael cymdeithas efo'n gilydd yn amlwg ddim wedi gallu digwydd oherwydd y cyfyngiadau. Ella bod yna rhain chi wedi cael profiadau dros y flwyddyn dwytha yma a da chi'n ysu gael siarad efo pobl eraill amdanyn nhw. A mae wedi bod yn anodd achos bod ni heb weld yn gilydd. Ella bod yna rhain chi sydd yn gwylio adra sydd wedi dod i brofiad ysbrydol newydd, sydd wedi dod i ffydd o bosib yn ystod y flwyddyn dwytha achos bod chi wedi bod yn cychwyn gwrando ar wasanaethau heb wneud hynny o blaen. Gaich annog chi i droi at y gair. Gaich annog chi i dderbyn anogaeth gan Gristnogion eraill. Achos y peth perygla i unrhyw Gristion pa bynnag oed neu profiad sgynnon ni, y peth perygla ydy bod yn ynysig a bod ar ben yn hunin. Dyna pam na welwch chi ffasiwn beth a Cristion heb eglwys yn y Testament Newydd. Wrth i ni ymgasglu, ddim ymgasglu, da ni'n gallu gwneud heddiw nac yn y dyddiau yma. Wrth i ni siarad hefo'n gilydd, mae'n beth mor werthfawr gallu atgoffa'n gilydd o wirionedd y gair. Atgoffa'n gilydd o ddaioni Duw. Cadarnhau mor fendigedig ydy Iesu Grist, yr un sydd wedi'n caru ni gymaint bod yn fodlon cymryd yn pechod ni arno fo'i hun. Ond ella, bych chi'n meddwl, wel ia, mae derbyn anogaeth yn rhan bwysig o'r ffydd Gristnogol. Sa neb yn gallu manitio ar ei ben ei hun. Ond mae Paul a Barnabas yn chydig bach yn eithafol. Pam bod angen sôn am y pethau negyddol yma trwy'r amser? Ond siarad o'i profiad ma nhw'n de. Os ydych chi'n meddwl pam mae Paul a Barnabas yn deud trwy lawer o gyfyngdera yr ydym ni'n mynd mewn i deyrnas Duw, darllenwch weddill Acta 14. Mae profiad nhw o fod yn Gristnogion ar rhannu'r ffydd yn echrydus. Ac felly naturiol maen nhw'n deud, watchwch chi chi'n hefyd, mae di digwydd i ni. Mae'n sicr mae di digwydd i'n meistr ni Iesu Grist. Peidiwch â meddwl bod chi'n mynd i gael bywyd braf. Mi ddarllenau yr adnodau sy'n dod just cyn y darlleniad gawson ni gan Sheila yn gynharach. Acta 14, adnodau 19 a 20. Daeth Iddewon yno o Antiochia ac Iconiwm, ac wedi iddynt berswadio'r tyrfaoedd, lluchiasant gerig at Paul, a'i lusgo allan o'r ddinas, gan dybio ei fod wedi marw. Ond ffurfiodd y disgyblion gylch o'i gwmpas, a chododd yntau ac aeth i mewn i'r ddinas, tranoeth aeth ymaith gyda Barnabas i Derbe.
Oedden nhw'n meddwl bod nhw wedi lladd Paul i elynio nhw. Ac eto mae o'n codi, a mae o'n cario ymlaen hefo'i waith, hefo'i alwad fawr i rannu'r newyddion da, a mae o'n gweld y Cristnogion ifanc yma ddigon gwerthfawr a phwysig i fynd ati nhw, i'w hannog nhw, i'w rhybuddio nhw, i cadarnhau nhw yn y ffydd. Felly'r peth cyntaf ydy bod anogaeth Cristnogol ar sail reality calad byw yn y byd yma. Yr ail beth dwi eisiau tynnu'ch sylw chi ato fo yn sydyn ydy bod anogaeth, fel ydym ni'n ei weld yn fama, yn canolbwyntio ar y Duw sy'n teyrnasu. Dyna maen nhw'n ei ddeud, ynde? Rhaid gadael i Dduw deyrnasu'n yn bywydau ni i ni allu wynebu'r holl drafferthion, medden nhw. Drost y flwyddyn a faint bynnag sydd nes mis Mawrth ddwytha, gymaint o sôn da ni wedi glywed am bobl yn gwerthfawrogi'n ofnadwy pethau ddyn nhw wedi gymryd yn ganiataol. Teulu. Pobl maen nhw'n gallu sgwrsio, bod ar y ffôn hefo nhw ddydd ar ôl dydd, a deud mae hyn yn anodd. Gwerthfawrogi byd natur, lle da ni'n byw. Yna, nifer ohonoch chi, dwi wedi gweld cip arna chi dros y flwyddyn diwethaf yma, a deud wrth yn gilydd, mae'n braf. Hyd yn oed pan oedd hi'n oer, mae'n braf bod ni'n gallu mynd, ac yn hytrach na cael yn gorfodi, gael yn caethiwo i'r tŷ, bod ni'n gallu mynd allan a sylweddoli bod byd natur yn parhau fod o'n cwmpas ni. Mewn unrhyw fath o gyfyngder neu traffarth, mae cael y pethau yma sydd yn tynnu ni allan o'n un hunin mor werthfawr. Ac i'r Cristion, be sydd yn codi'n penna ni o'n trybini, o'n trafferthion, ond gwybod bod teyrnas Dduw yn gadarn, yn sefydlog, yn ddigyfnewid, bod teyrnas Dduw a'r Dduw sydd yn teyrnasu yn parhau fod ar yr orsedd ac wrth law yn barod i'n croesawu ni ato fo'i hun yn Iesu Grist. A dyna da ni'n neud mewn gwirionedd wrth allan y Beibl hefyd, de. Da ni'n cael yn atgoffa o bobl eraill sydd wedi mynd trwy lefydd cyfyng iawn a'r arglwydd wedi cynnal a'i nerthu a'i harwain nhw trwyddyn nhw. Be bynnag yr ydych chi wedi deimlo drost y flwyddyn dwytha, mi allai ddeud a sicrwydd nad ydy teyrnas Dduw wedi gwegian o gwbl. Dydy cariad Duw tuag at unrhyw un o'i blant ddim wedi simsanu yma buddigoliaeth Iesu Grist ar y groes i goncwest o drost farwolaeth yr un mor effeithiol ac allweddol i'r Cristion leni ac unrhyw flwyddyn ers cyn co. Wel, ers erioed a deud y gwir. Pan ydyn ni mewn trybini? Ydyn ni'n meddwl am yr arglwydd Dduw, am ei deyrnas o sydd yn lledaenu o fôr i fôr fel mae'r emynydd yn deud. Ydyn ni'n meddwl am Iesu Grist, yr un ddoth yn isel yn mwyn ni, ond yr un sydd bellach wedi dyrchafu wrth ochr Duw y tad ac yn teyrnasu ar yn rhan ni. Yr un sydd yn gweddio, mae ddrwg yna ar yn rhan ni ac yn teyrnasu. Mae o'n parhau i weinidogaethu ni. Mae o'n parhau'n annog ni ac mae wedi rhoid yr ysbryd glân i wneud y gwaith yna yn pob un Cristion o ddydd i ddydd. Meddyliwch am deyrnas Dduw. Y deyrnas yma sydd yn mynd i ddod mewn gogoniant rhyw ddydd ac y bydd pob Cristion wedi cael ei diogelu ar gyfer yr etifeddiaeth yna. A chyfo beth sy'n ddiddorol? Mor debyg ydy pwyslais Paul a Barnabas, o'n i'n mynd i ddweud, Barnabas ydy o. Paul a Barnabas i eiria yr arglwydd Iesu Grist i hun. Ac mor debyg ydy'r cyd-destun, achos os da chi yn cofio'r bregath ar y mynydd, mae Iesu'n dysgu ddisgyblion am ofid a phryder. Peidiwch â poeni am fwyd, peidiwch â poeni am ddillad, ac ar ddiwedd yr adran, mewn dyddiau mwy arferol, fyswn ni'n gofyn i chi adrodd yr adnod hefo'ch gilydd. Ond ar ddiwedd yr adran, Mathew 6:33, mae Iesu yn deud, ond ceisiwch yn gyntaf deyrnas Dduw a'i gyfiawnder ef,
a rhoi'r y pethau hyn i gyd yn ychwaneg i chi. Mae Duw mynd i ddarparu. Mae o'n mynd i ofalu amdano chi. Canolbwyntiwch ar ei roi do yn gyntaf i ddyfod deyrnasu yn eich bywyd chi. A da ni angen yn atgoffa o hynny. Da ni angen cael yn cadarnhau yn union fel os da chi wedi plannu planhigion, da chi angen i dyfrio nhw i wneud yn siŵr bod nhw yn gwreiddio i fod yn ddiogel pan mae yna wynt yn dod. A'r hyn sydd yn arbennig ydy pan ydym ni'n myfyrio ar pwy ydy Iesu Grist, pan ydym ni'n myfyrio ar y deyrnas Dduw, mae'n fwy tebyg wedyn y gwelwn ni arwyddion o'r deyrnas honno ar waith o'n cwmpas ni, hyd yn oed pan mae pethau yn anodd. Ella text bach gan ffrind o Gristion yn deud, dwi'n gweddio amdana ti. Adnod bach gan rwy'n arall. Gwylio ella pregath neu myfyrdod ar y we, a mae fel tysa Duw yn siarad yn uniongyrchol i mewn i'ch sefyllfa chi. Dim cyd-ddigwyddiadau di'r pethau yma. Teyrnas Dduw ar waith ydi o. Ac os ydych chi wedi bod yn stryglo dros y flwyddyn dwytha yma, os ydych chi ella yn cychwyn ail-asesu'ch bywyd, yn teimlo bod chi angen ildio i'r arglwydd Dduw ella am y tro cyntaf, sylwch bod teyrnas Dduw ar waith. Mae ar waith yn gyntaf yn bywyd ni sy'n credu trwy'r ysbryd glân, ond mae'n arwyddion i weld ym mhob man. Gofynnwch i Dduw agor o'ch llygyd chi i weld yr arwyddion hynny. Yng nghyd-destun yr hanes yma, chi'n gwybod beth yw'r arwyddion mawr? Mae yna Gristnogion yn codi ym mhob man. Ar gychwyn yr adran ddarllenodd Sheila, da ni'n clywed am wneud disgyblion lawer. A mae'r adran yn gorffan am sôn am agor drws ffydd i'r cenhedlaeth. Wan yn aml, yn yn cyfnod ni, da ni yn tueddu i gael yn amgylchynu hefo'r syniad yma bod Gristnogaeth ar drai. Peidiwch chi a meddwl nad os na bobl yn dod i'r bywyd dyddi yma. Maen nhw yna. Ffeindiwch nhw. Siaradwch efo nhw. I gael eu hannog nhw ac iddyn nhw gael eich annog chi. Da ni am orffan yn meddwl fel hyn. Mi fydd na dreialon yn dod i bawb ohono ni. Pa bynnag mor dduwiol ydyn ni, pa bynnag mor brofiadol ac eiddfed ydyn ni fel Cristnogion, dyna sydd yn dod o ddilyn Iesu Grist. Ond i hynny ddim yn golygu bod angen i ni ddigaloni nac anobeithio. Mae teyrnas Dduw yn ddiogel, ac os da ni di ymatab i'r newyddion da trwy drystio'n Iesu Grist, mi ydyn ni yn barod yn rhan o'r deyrnas honno. Mae'r ysbryd glân yn cadarnhau hynny yn heneidia ni, ddydd ar ôl dydd, a mae atgyfodiad Iesu Grist yn arwydd digamsyniol unwaith am byth. Mae teyrnas Dduw yn ddiogel ac mae am ddod mewn gogoniant rhyw ddydd. Cofiwch hynny pan da chi'n stryglo. Cofiwch hynny os ydych chi ddim yn siŵr beth sy'n digwydd i chi yn y trafferthion neu'r treialon yr ydych chi yn ei brofi ar hyn o bryd. A gadewch i Gristnogion eraill, gadewch i air Duw trwy nerth yr ysbryd, eich annog chi a chadarnhau eich ffydd chi. Mi o'n i'n cychwyn heno yma yn gofyn am y darlun yna da ni wedi weld lawer gwaith o'r blaen, lle mae yna drychineb a mae yna arweinwyr yn dod. I roi cysur i fod yn anogaeth i gyd ymdeimlo. A da ni'n ddiolchgar bod nhw yn gwneud hynny. Ond dros drodio de. Yr arweinydd mwyaf cyd-ymdeimladol, maen nhw'n gorfod symud ymlaen i'r gwaith nesaf, i'r dasg, i'r cyfrifoldeb nesaf. O am gael arweinydd fysa hefo ni trwy'r amser. O am gael arweinydd sydd yn dallt yn iawn sut da ni'n teimlo. Yn dallt yn iawn yn gwendid ni, y temtasiynau da ni'n ei brofi. O am gael un sydd yn dod, nid yn unig wrth yn hochor ni, ond yn gwneud y gwaith nad ydyn ni'n gallu wneud, trwy ildio i fywyd mwyn i ni gael bywyd cyflawn ynddo fo. Un felly sgynnon ni yn Iesu Grist. Gwas dioddefus, ia, ond brenin y gogoniant. A mae di gwneud y cyfan yn mwyn ni.
Be am i ni droi ato fo mewn ffydd. Cyffesu yn anghenion, yn ofna, rhannu yn dagra hefo fo, yn gwybod sut un ydi o, a bod o yn teirnasu, ac mi fydd o yn teirnasu, a fydd o ddim yn anghofio ni, rwan nac am byth. Dewch i ni weddio, ac yna mi orffennwn ni y gwasanaeth yn gwrando ar emyn am yr un arbennig yma, gŵr clwyfedig. Ond dewch i ni weddio i ddechrau. O arglwyddiw, da ni'n ymwybodol bod bywyd yn gallu bod yn greulon, yn anisgwl o anodd, bod trafferthion a threialon yn dod i'n rhannu heb i ni weld unrhyw arlliw ohono fo'n dod. Ond da ni'n diolch am yr anogaeth sydd yn cydnabod reality hynny, ond yr anogaeth sydd yn cymell ni i droi'n golwg ar deyrnas Dduw, ar frenu nef, ar yr un sydd wedi ildio i fywyd, i roi maddeuant i ni. Yr un sydd wedi concro y diafol, wedi cael y gorau ar farwolaeth mwyn i ni sydd yn credu ynddo fo, trwy'r ras dderbyn bywyd tragwyddol. Arglwydd, cadarnha'n ffydd ni os ydym ni'n credu heno. Ac os nad ydym ni eto wedi ildio i ti trwy dysbryd glân ar gyhoedda ni fel yn bod ni yn troi at Iesu Grist yn dweud arglwydd trigarha wrth i fi bechadur. Da ni'n gofyn dy fendith di, da ni yn cyflwyno unigolion sydd ar yn calonna ni y byswn ni'n dyheu iddyn nhw brofi yr anogaeth, y cysur a cael eu calonogi heno. Arglwydd rho bobl ar yn calonna ni rwan y gallwn ni gysylltu hefo nhw dros yr wythnos nesaf. Da ni'n gofyn i ti fendithio ac arwain mwyn dy enw mawr dy hun. Amen. Diolch i chi.